والذي يهمنا أن هذا كله أفضل بالمنهج إلى عكس ما كان عليه الشأن في النظرية البنائية التي تتبع الاستقرائية. إذ من الطبيعي أن النظرية التحويلية نظرية عقلية تبدأ بنظرية عن طبيعة اللغة ثم تحدد نوع المادة وإجراءات التعقيد، أي أن ذات منهج الاستدلال أي ديدكتيف يعني. أشار جومسكي إلى أن كل لغة لها بنيتان. هذا جومسكي صاحب النظرية التحليلية التوليدية. أولا البنية العميقة أي deep structure، وهي تتصل بالمعنى أو التحليل الدلالي بالجمل أو العبارات. ثانيا البنية السطحية أي surface structure، وهي تشير إلى العبارات أو الجمل المنطوقة أو المكتوبة. dan أولا البنية العميقة أولا ثم بعد ذلك البنية السطحية. وتأخذ الثانية من الأولى عن طريق عدة عمليات نحوية تسمى بالتحويل، ولعل الشكل التالي يوضح ما سبق من كلام النظر. يدل على هذا الشكل على أن التحويل هو الجسر بين البنية العميقة والبنية السطحية، ويدل أيضا على أن البنية العميقة هي المعنى، في حين أن البنية السطحية هي التعبير المكتوب أو المنطق الذي يحل. ولا تختلف كثيرا بين هاتين النظريتين، إلا أن النظرية التحويلية ترى أن قدرة اللغة تكتسب بالتطور الإبداعي، ليست بالعادات والتدريب والتثبيت. أن جميع اللغة تتفق كثيرا في العناصر اللغوية على وجه الأخص في النظام الداخلي. تغير اللغة ينحصر في التراكيب الظاهرة فقط. أهمية استخدام القاعدة الثابتة حصل اتفاق الناطقين بها، لأنهم قد يخطئوا في استعمالها. انطلاقا عن هذه النظرية قرر بعض مبادئ تعليم اللغة العربية ما يلي: اللغة هي عملية الإبداع، بهذا يعطي المتعلم الفرصة الكافية لإبداع كلام أصبح موقف السؤال حقيقي، ليس بمجرد التقليد أو الحفظ فقط. اختيار المحتوى ليس من نتائج الدراسة التقبلية، وإنما من حاجة الاتصالية واستيعاب وظيفة اللغة. أعطيت القاعدة النحوية في أي وقت حسب ظروف المتعلم فرصة الإبداع كلها. اتفقوا أن النظرية التحويلية التوليدية بالمدرسة المعرفية في علم النفس، وتذكر منها طريقة القواعد والترجمة في تعليم اللغة العربية. إذا أردنا مثلا، إذا كان المدرس يعلم طريقة القواعد في تعليم اللغة العربية، أيضا في طريقة القراءة، وهذا بفضل النظرية التحويلية التوليدية. هذا لأن هذا أصحاب النظرية يروا على أن اللغة هي المعنى في الذهن ليس في الظاهر، لذلك يدرس كثيرا هذه النظرية تعليم العربية بالفهم ليس في الظاهر. الأخير مدرسة علم اللغة الاجتماعي. تؤدي اللغة الدور الأساسي في الاتصال بين الإنسان وأخيه الإنسان، وهي الوسيلة الرئيسية في خلق الحضارات وبناء المجتمعات الإنسانية، وهي التي ميزت الإنسان عن غيرها من الكائنات الحية. إذن بعد أن نظرنا عند هذا العلم أو
على أن اللغة لا ينفصل بنفسه وإنما يجتمع مع المجتمع. وقد ظلت اللغة فيما مضى قرونا عدة وهي قانعة بمجال المحدود في البحث العلمي لا تكاد تتجاوزه أو تتعداه، حتى تنبأت الأذهان أخيرا إلى ما تضمنته الكلمات من دلالات، وبدأ الدارسون يرون في تلك الدلالات الغاية والهدف من كل لغة، وأن اللغة في حقيقتها لا تعد أن تكون وسيلة من وسائل تنظيم المجتمع الإنساني، تربط بين الأفراد وتربط بين المجتمعات وتربط بين الشعوب. وهنا نشأت المدرسة اللغوية الاجتماعية في أوائل القرن العشرين، وأخذ اللغوي الحديث يدرس اللغة في ضوء الحياة الاجتماعية، وظهر له بوضوح دور اللغة في تشكيل المجتمع وتنظيمه. وقد تنبأ اللغويون إلى مثل هذه البحوث بعد أن رأوا الدراسات التي تقوم بها المدرسة الاجتماعية الفرنسية التي أنشأ دورخيم في المسجد المبلغ في أوائل القرن العشرين، وانضم إليها كثير من علماء اللغة في فرنسا وألمانيا سويس الدنمارك وغير ذلك، وكثير من أساتذة الجامعة في أوروبا أو أمريكا، ومن علماء الذين لم ينضم انضماما إيجابيا إلى هذه المدرسة غير أن تأثروا بعقلية دورخيم الجبار كما كان ولم ينضم انضماما مثلا، ولكن يتأثر بأفكار هذا العالم دورخيم على أن أهمية دراسة علم اللغة الاجتماعي. وبذلك أصبحت بحوث المدرسة وبذلك أصبحت بحوث المدرسة الاجتماعية الفرنسية أساسا للبحوث اللغوية في كثير من الأحيان، إذ طبقت نظريات علم الاجتماع العام على اللغة، وحاول الباحثون أن يبنوا لنا أثر المجتمع ونظمه وحضارته المختلفة على الظواهر اللغوية، باعتبار أن الإنسان كائن اجتماعي أولا وقبل كل شيء، ولذلك كانت اللغة كائنا حيا كالإنسان سواء بسواء أن ألصق الظواهر الاجتماعية. وقد ذهب علماء آخرون إلى تحليل الكلام على أساس الأساليب اللغوية المختلفة يستخدمها الفرد في المواقف المختلفة، وبينوا أنها تتوقف على عدة عوامل أهمها موضوع الكلام مثلا. المستمع، من المستمع؟ المستمعين ثم نوع الكلام، هل هو شفوي أو مكتوب، أو نوع الموقف رسميا أو غير رسميا، ومدى كونه موقفا رسميا أو غير رسميا. ومن أوائل من قام بهذه الدراسة العالم مارتين جوس الذي استخدم معيار الرسمية في القيام بتقسيم الكلام إلى مستويات الرسمية المختلفة. وقد قسم الكلام سواء كان شفويا أو كتابيا إلى مستويات 5. مثلا المستوى الخطابي وهو الأسلوب الذي يستخدم المخاطب جماهير كبير في محاضرة عامة مثلا في المجتمع. ثانيا أي لا تربط بالمتكلم روابط صداقة أو معرفة هذه في هذا المستوى. الأسلوب الرسمي والشبيه بالأسلوب السابق غير أنه أقل جمودا وحيا، ويستخدم في المحاضرات الجامعية في الفصول الصغيرة. مثلا هناك محاضرة في الفصل. الأسلوب الاستشاري بين الطبيب ومريضه مثلا، الأسلوب المستخدم في الحوارات الجديدة بين
بين الناس والتي جرى اختيار عبارة آيات المعاملات التجارية. هذا معاملة تجارية بين آخر، بين رجل وآخر. قال المحامي مع موكله والطبيب مع مريضه. العادي الأسلوب الذي يستخدم بين زملائه والمعارف وبعض الأصدقاء. الأسلوب الودي، الأسلوب الودي الحليم، والأسلوب المستخدم بين أسرة واحدة وبين الأصدقاء الحميميين والأحباب مثلا. هذا أسلوب الودي بين الحبيب وحبيبته. واستفيد المدرسون من علم اللغة الاجتماعي أيضا في إعداد مادة اللغة العربية لأغراض خاصة. مثلا مادة الدراسة الإسلامية، إذا كان المدرس سيعلم مثلا الطلبة الذين يتعلمون في الجامعة الإسلامية، لابد أن يعيد إعدادا مادة الدراسة الإسلامية. هناك من يتعلم العربية لأجل الدبلوماسية بين السفارة، بين الدول إندونيسيا وغيرها مثلا في دبلوماسية. هناك مادة دبلوماسية. هناك دراسة لعلم الطب. الطالب في إندونيسيا يريد أن يتعلم علم الطب في مصر مثلا أو في السعودية، لابد أن يتعلم اللغة الطبية. وهذا يسمى اللغات الأغراض، التعليم العربي الأغراض الخاصة. لماذا؟ لأن إعداد المادة اللغوية تتعلق حسب ظروف المجتمع وحاجته. هناك العلاقة بين اللغة العربية والمجتمع، وهذا بفضل علم اللغة. يعني إن شاء الله بعد أن تعلمنا من هذه النظريات والمناهج قبل قليل دراسة اللغة العربية، إن شاء الله سنفهم يعني لماذا تختلف كثيرا طرق التدريس. أسباب الاختلاف في طرق التدريس في تعليم اللغة العربية بسبب اختلاف النظريات اللغوية أو اتجاهات الإنسان نحو اللغة. إذا كان المدرس يرى على أن اللغة الشيء المنطوق مثلا سيعلم الطلبة نطق اللغة العربية، وإذا كان المدرس يرى على أن اللغة هي المعنى الكامل في الذهن سيتعلم تحليل النصوص اللغوية بطريقة القواعد والترجمة. شكرا جزيلا على حسن اهتمامكم بنا. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا جزيلا شكري لأستاذنا الفاضل دكتور الحاج عز الدين مصطفى الذي قد أعطانا الندوة الرائعة في هذه الفرصة الغالية. نفعنا الله بعلومه آمين يا رب العالمين. قبل أن نخطو إلى برنامج المناقشة، اسمه لي أن نعطي من أهم الخلاصة من في هذه المحاضرة باستخدام اللغة الإندونيسية tashilan li wa tafhiman lakum. Baik, Bapak Ibu peserta kajian yang saya muliakan dan saya banggakan, sebelum kita menginjak pada acara selanjutnya dari kegiatan kajian hari ini, yaitu diskusi atau munaqashah, tanya jawab terkait dengan materi yang baru saja telah disampaikan oleh narasumber Dr. Izzuddin Mustafa, perkenankan untuk menyampaikan beberapa poin kesimpulan, beberapa poin penting yang telah disampaikan oleh narasumber. Yang pertama, dari pemaparan yang telah disampaikan, kita dapat mengetahui paling tidak aliran-aliran ataupun madhab-madhab yang umum diterapkan, yang umum menjadi landasan dalam pembelajaran bahasa asing, khususnya teori-teori yang dilihat atau teori-teori dalam perspektif linguistik telah disampaikan barusan ada 4. Yang pertama,
al-madrasah al-qawaid at-taqlidiyah. Ya, al-madrasah at-taqlidiyah atau aliran madhab tradisional. Kemudian al-madrasah al-binaiyah, ya, atau kita artikan aliran madhab struktural. Selanjutnya ada al-madrasah at-tahwiliyah atau lidiyah atau aliran transformasi generatif, dan terakhir al-madrasah ilmu logoh al-istimai atau aliran ilmu sosiolinguistik. Kemudian selanjutnya, selain itu yang dapat kita pahami dari pemaparan narasumber, pemikiran-pemikiran terkait dengan 4 madhab atau aliran linguistik ini. Yang tentunya dalam prakteknya, praktek pembelajaran bahasa asing dapat kita jadikan sebagai acuan, landasan, pedoman, baik dalam merancang kurikulum sebagai payung proses pembelajaran, demikian juga dalam mengimplementasikan kurikulum tersebut dalam kegiatan pembelajaran yang senyatanya. Oleh karenanya di sini ada beberapa poin pemikiran yang disampaikan oleh narasumber dari 4 madhab barusan, yang tentunya tidak semuanya dapat tersampaikan karena ini adalah khulasoh. Saya sampaikan beberapa poin penting yang terkait dengan pemikiran 4 madhab ini. Yang pertama, madhab tradisional tadi telah kita dengar bersama bahwa aliran tradisional ini merupakan aliran linguistik di mana prioritas dari pembelajaran atau kurikulum yang dikehendaki dari aliran ini orientasinya adalah mengajarkan al-logoh al-maktubah. Ya, jadi prioritasnya itu mengajarkan bahasa secara tertulis. Oleh karenanya aliran ini mengenyampingkan atau menomorduakan pembelajaran bahasa secara lisan. Oleh karenanya dalam prakteknya penggunaan bahasa secara komunikatif itu sangat dihindari. Selanjutnya, untuk teori struktural. Teori struktural, beberapa di antaranya tadi telah kita dengar ada beberapa ahli, yaitu pakar Ferdinand de Saussure, kemudian ada Bloomfield. Selanjutnya, pemikiran dari aliran ini antara lain menekankan pentingnya al-muthir wal istijabah atau stimulus dan respon dalam proses pembelajaran. Selanjutnya, aliran ini juga melihat dari praktiknya dapat disimpulkan pendekatan yang digunakan adalah pendekatan induktif atau manhaj istiqra'i, di mana awal mula mengumpulkan madah, materi, dan kemudian selanjutnya sampai pada suatu kesimpulan kaidah. Itu konsep dari induktifnya struktural. Selanjutnya, selain 2 poin tersebut terkait dengan aliran struktural ini, kebalikan dari aliran tradisional, prioritas pembelajaran yang menjadi orientasi dari aliran ini adalah al-lughah al-mantuqah atau bahasa lisan. Selanjutnya, keterampilan berbahasa ditekankan dapat diperoleh, dapat dicapai oleh siswa melalui ragam kegiatan antara lain al-adah wa tadrib, yaitu proses pembiasaan dan proses pelatihan. Selanjutnya, ya, untuk atau terkait dengan bagaimana guru mengajarkan bahasa di kelas, tentunya di sini melihat tadi pemaparan bahwa al-lughah al-mantuqah yang menjadi prioritas, maka dalam pembelajarannya mengikuti
4 kemahiran berbahasa yang biasa diajarkan dalam proses pembelajaran bahasa Arab misalkan, dan konsekuensinya dimulai secara berurutan minal lugah al-mantuqah ila lugah al-maktubah. Mulai dari mengajarkan istima, menyimak, mengajarkan kalam, berbicara, kemudian mengajarkan qiraah, membaca, dan terakhir maharatul kitabah, mengajarkan menulis bahasa Arab. Itu sebagai konsekuensi dari pemikiran-pemikiran penting aliran strukturalisme ini. Selanjutnya untuk teori transformasi generatif, tadi telah kita dengar di antara pakarnya ada Chomsky. Kemudian selanjutnya poin-poin penting pemikiran dari aliran ini antara lain bahwa menurut aliran ini pembelajaran bahasa tidak berangkat dari proses koneksi antara stimulus dan respon, melainkan pembelajaran bahasa pada setiap anak dimulai dengan hadirnya al-fitrah al-lughawiyah. Al-fitrah al-lughawiyah yang dimaksud adalah kemampuan berbahasa yang dimiliki oleh setiap insan, oleh setiap manusia, setiap orang, setiap anak. Dan dengan kemampuan ini, maka pembelajaran bahasa akan dapat diwujudkan dan bukan karena pengaruh ataupun hadirnya hubungan antara stimulus dan respon. Secara otomatis melihat substansinya, aliran ini menentang terhadap aliran strukturalisme yang sebelumnya hadir. Selanjutnya, konsekuensinya bahwa bahasa dalam perspektif aliran ini bukan hanya sekedar kemampuan mekanik yang diharapkan yang menjadi capaian dari pembelajaran, melainkan ada kompetensi kreatif, di mana bahasa tidak hanya sekedar ungkapan, ekspresi yang disampaikan berdasarkan contoh yang diberikan, melainkan bahasa merupakan proses kreatif yang atau hasil dari proses kreatif yang diciptakan, yang dihasilkan oleh penuturnya. Selanjutnya, teori atau aliran transformasi generatif ini kebalikan juga dari segi perspektif pandangan terkait dengan pola manhajnya, di mana ketika tadi struktural induktif istiqra'i, maka untuk teori transformasi generatif ini mengadopsi aliran manhaj al-istidlali, al-manhaj al-istidlali atau paradigma deduktif. Kalau tadi khusus umum, kalau ini umum khusus. Mulai dari kaidah baru kemudian dikembangkan menjadi madah dan madah yang lain. Selanjutnya, konsepnya Chomsky dikenal dengan adanya dua komponen dalam membentuk atau mengkonstruksi sebuah ungkapan bahasa. Dikenal adanya al-bunyah al-amiqah dan al-bunyah as-sathiyah. Al-bunyah al-amiqah artinya adalah struktur dalam atau deep structure. Sementara itu al-bunyah as-sathiyah adalah surface structure atau permukaan luar. Yang dimaksud dengan deep structure atau al-bunyah al-amiqah adalah tattasil bil makna adilali lil jumal wal ibarah. Jadi makna yang terkandung dalam sebuah ungkapan, yang terkandung dalam sebuah kalimat, ekspresi, itu adalah kita atau disebut sebagai al-bunyah al-amiqah. Sementara itu al-bunyah as-sathiyah tastusiru ila al-ibarah adil jumal al-mantuqah awal maktubah. Jadi kalau struktur luar itu bungkusnya adalah atau mengacu kepada ungkapan itu sendiri, ungkapan yang diutarakan, yang
dibicarakan, yang dilisankan, demikian juga ungkapan ekspresi yang tertulis. Ya, jadi bentukan dari ungkapan itu sendiri adalah al-bunyah as-sathiyah, sementara makna yang terkandung di dalam ungkapan dan jumlah tersebut, kalimat tersebut adalah al-bunyah al-amikah. Kemudian selanjutnya prinsip pembelajaran dari aliran ini antara lain, sekali lagi, bahasa merupakan proses kreatif, maka seyogianya guru dalam proses pembelajaran memberikan ruang yang cukup, memberikan kesempatan yang banyak kepada siswa untuk menciptakan, mengkreasi ekspresi dari ungkapan bahasanya tersebut melalui kegiatan percakapan komunikatif yang senyatanya. Kemudian selanjutnya juga pemilihan materi ajar tidak hanya sekedar pada pola kontrastif, melainkan materi ajar yang dikehendaki menurut aliran ini disesuaikan dengan kebutuhan komunikatif dan penguasaan fungsi bahasa. Dan terakhir, untuk aliran sosiolinguistik dapat kita ketahui poin-poin penting yang telah dipaparkan oleh narasumber, antara lain bahwa aliran ini mengedepankan arti penting dari peran utama dari bahasa, yaitu sebagai alat komunikasi. Melihat substansinya, aliran ini menguatkan lebih lanjut dari konsep aliran sebelumnya, di mana sekali lagi bahasa sebagai alat komunikasi dan bahasa juga sebagai al-wasilah ar-ra'isiyah fi khalqil hadarat. Jadi sebagai media utama dalam mengkonstruksi budaya sebuah komunitas, budaya sebuah bangsa. Dan bahasa juga merupakan perangkat yang membedakan antara manusia dengan makhluk yang lainnya. Selanjutnya di sini ada diperkuat oleh konsep dari satu di antara pelopornya, itu dari Durkheim, di mana dia menyampaikan bahwa manusia merupakan makhluk hidup yang sangat berbeda dengan makhluk hidup lainnya, dengan organisme lainnya, sehingga bahasa manusia itu sendiri memiliki karakteristik tertentu yang berbeda dengan makhluk yang lain. Terkait dengan pembelajaran, dapat kita petik apa yang disampaikan oleh narasumber, antara lain bahwa guru seyogianya dalam proses pembelajaran bahasa mengadopsi konsep-konsep ataupun materi-materi sosiolinguistik dalam membuat, mendesain materi ajar. Antara lain dapat diterapkan, dapat diimplementasikan dalam kegiatan pembelajaran bahasa li agrod khasah masalah. Pembelajaran bahasa untuk tujuan khusus, pembelajaran bahasa atau materi ajar untuk diplomasi, dan sebagainya. Ini sebagai satu di antara bentuk implementasi dari aliran sosiolinguistik ini. Mungkin itu beberapa poin penting yang tidak semua tersampaikan karena ini adalah khulasoh. Jadi lebih mendalamnya Bapak Ibu peserta kajian semuanya nanti bisa melihat kembali dalam rekamannya, dalam recordnya, untuk melihat lebih jauh apa yang telah dipaparkan oleh narasumber Al-Hajj Dr. Izzuddin Mustafa. Dan sekarang al-an nahtu ila barnamaj munaqashah, lidzalik alaikum jami'al mustarikin wal mustarikat fi hadhihi nadwa an yu'ati al-as'ilah al-muta'alliqah bi hadzal mawdu' li ustadina al-fadil Dr. Izzuddin Mustafa. Fa alaikum falyatafaddal mashkuran. Baik, hada minni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.